Юрма агрохолдинг ҫитес ҫул ултӑ кайӑк-кӗшӗк вити хута яма палӑртать. Ку тата 7000 тонна ытларах чӑх-чӗп какайӗ туса илме май парӗ. Производство калӑпӑшне ӳстернӗрен ӗҫченсем те ытларах кирлӗ. Ҫавна май предприяти Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр йӗркелекен вакансисен ярмӑрккине хутшӑнчӗ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Алена Волкова «Юрма» агрохолдинга ҫулталӑк каялла ӗҫлеме килнӗ. Тивӗҫлӗ шалу тӳлени, меллӗ ӗҫ йӗрки илӗртнӗ ӑна. Аслӑ ӗҫтешӗсем Аленӑна ӗҫре вӗрентсе пынӑ, хӑйсен ӑсталӑхне хӑнӑхтарнӑ. Халӗ вӑл кайӑк пусассипе тата тирпейлессипе ӗҫлекен цех ертӳҫи. Тата ултӑ вите хута ярсан кайӑк пусакан цех тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Предприятин тӗп тӗллевӗ – кунта кӑларакан какай экологи енчен пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ пулнине ҫирӗплетекен сертификат илесси. Ку апат-ҫимӗҫе хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енне те сутма май парать. Предприяти ытларах ҫамрӑк специалистсене ӗҫе илме тӑрӑшать. Вӗсем валли кунта професси енӗпе те, карьера тӗлӗшпе те ӳсме май пур. Юрма ӗҫсӗррисем валли вакансисен ярмӑрккине ирттерчӗ. Паянхи кун трактористсем, грузчиксем тата укладчиксем-упаковщиксем кирлӗ. Ӗҫ условийӗсем лайӑх, тӳлевсӗр апат, ӗҫ вырӑнне автобус ҫитерет, ӗҫ шалӑвӗ тивӗҫлӗ. Вакансисен ярмӑрккине 70-е яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Ыйтӑвӗсене тӳрех Юрма предприяти ӗҫченӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ умӗнхи калаҫӑва та хутшӑнма ӗлкӗрчӗ. Сергей Семеновӑн, сӑмахран, тивӗҫлӗ канӑва кайиччен икӗ ҫултан та сахалрах юлнӑ. Кунта ӑна хуралҫӑ ӗҫне сӗннӗ. Ярмӑрккӑра 17 ӗҫ шыракана предприятие ӗҫлеме чӗнчӗҫ.